Objetivo fijado. Se acerca un vehículo de ataque. Programa de caza. Granada en camino. Kenobi se ha unido a las fuerzas de la República. Granada en Ha sido un buen resultado. Más, por favor. escaneando objetivo. Blanco adquirido. Granada lista. El maestro Kenobi está luchando junto a los clones. Lanzando granada. Adquiriendo objetivo. Unidad rodeada. Granada va. Causa más no de considerar. Transportes en camino. Preparaos para embarcar. ¿Te enfrentas? No debería resultar tan difícil seguir un programa.
funcionando como me lo permite mi programación. Cuando subáis a la nave de la República, os daréis cuenta de que he identificado los objetivos estratégicos que tenéis que atacar. Debemos capturar todos los puertos de mando. Después, atacaremos el objetivo principal y destruiremos la nave. Hemos empezado a capturar el objetivo. El enemigo ha estado aquí. Estamos tomando el objetivo. Se ha visto al maestro Jedi Yoda. Estamos asumiendo el control del objetivo. Hemos tomado el objetivo. Primera fase completada. Ahora procederemos a destruir la nave. Contemplad la potencia de fuego en ese objetivo. Los droides están atacando al objetivo. ¿Han visto a un Jedi? Parece que no. Objetivo fijado. Granada en camino. Se nos ha unido un Lord Sith. Maul está aquí. Seguid disparando al objetivo.
ido a cuidar de sus cosas.